Moien, mäin Numm ass Michel Molinaro an ech si Responsabele vum Service Bicherbus aus der Nationalbibliothéik. Ech sinn elo schonn iwwer 15 Joer mam Bicherbus ënnerwee an huelen Iech haut mat op een Tour hannert d'Kulissen. Hautdesdaags fiert de Bicherbus an engem 3 Woche Rhythmus 15 Tier of, wou en de Bierger aus iwwer 80 Uertschaften d'Buch quasi virun d'Dier bréngt, mam Zil d'Liesen ze promouvéieren. De Bicherbus seng Missioun besteet soumat doranner, d'Offer vun den ëffentlechen Bibliothéiken z'ergänzen. Eis Kollektioune vun iwwer 70.000 Dokumenter riicht sech un all Alter a besteet aus Bicher, Hörbicher an DVDen. Mir vum Bicherbus sinn eng multifunktionell Ekipp vu 6 Leit. 4 dovun hunn de Führerschäi fir de Bus ze steieren. Nieft der Aarbecht op den Touren an dem direkte Kontakt mam Lieser stinn och am Hannergrond vill Aarbechten un. Esou zum Beispill këmmeren ech mech ëm den organisatoreschen Deel. Dat geet vum Kontakt ophuele mat de Gemengen, fir d'Emplacement vum Bicherbus an deene jeeweilegen Uertschaften ze definéieren, bis iwwer d'Opstelle vum Kalenner. Eis Kollektioune gi reegelméisseg erneiert an dobäi betruechte mer, dass mer d'Bicher akafen, déi ebe vum Lieser proposéiert sinn oder soss Auteuren, déi vill geliese ginn. Eis Kollektioune ginn och saisonal ugepasst. Sti mir zum Beispill kuerz virun Halloween oder Chrëschtdag, ginn dozou passend Dokumenter an eis Offer integréiert. D'Sprooche ginn och all ofgedeckt, sief et bei de Kannerbicher oder Erwuessebicher, wou ee Bicher op Däitsch, Franséisch, Englesch an natierlech och op Lëtzebuerg virfënnt. Als Deel vun der Nationalbibliothéik schaffe mir enk mat aner Servicer zesummen, wou mir wéi zum Beispill hei beim Katalogage ënnerstëtzt ginn. Hei ginn d'Bicher an eisem Bibliothéiksprogramm opgeholl, nodeem se etikettéiert goufen. Als mobil Infrastruktur ass natierlech d'Maintenance vun eise Busser e wichtegt Element. Zënter 2013 hu mer zwee 12 an hallef Meter Busser. Et si speziell Ufäerdegunge mam Ubau vun enger Bibliothéik. Wéi esou een Dag bei der Ekipp vum Bicherbus ausgesäit, erkläert Iech elo de Renato. Moien, ech sinn de Renato an ech schaffen zënter 3 Joer beim Bicherbus. Eisen Dag fänkt domadder un, de Bus fir op den Tour ze preparéieren. Dozou gehéiert, Reservatiounen mat op den Tour ze huelen. An eisem Magaséng si 15 Regaler, vum Tour eent bis zum Tour 15. Vun deenen ausgeléinte Bicher sinn 10 Prozent Reservatiounen, déi aner 90 Prozent gi bei eis am Bus ënnert deene 5.000 Dokumenter, déi zur Verfügung stinn, ausgeléint. Fir et op den Tour geet, gëtt sech och nach vergewëssert, dass d'Stroumversuergung bannen am Bus fonctionnéiert a scho si mer prett fir op den Tour. All eis Lieser hunn d'Méiglechkeet, d'Dokumenter minimum 5 Schaffdeeg am Viraus iwwer den abisz.lu ze reservéieren a se esou um gewënschtenen Tour ofzehuelen. Dozou muss een de Tour bei der Reservatioun uginn. D'Bicher aus dem Bicherbus sengem Fong sinn op 3 Plaze stockéiert, sief et am Bus eent, am Bus zwee oder a sengem eegene Magaséng, esou datt nëmmen Bicher aus dem Bicherbus sengem Fong kënnen ausgeléint oder reservéiert ginn. D'Klassifikatioun am Bus ass einfach gehalen, Kanner, Jugend, Erwuessen a Mediathéik. Si sinn all alphabetesch no Auteur klassifizéiert. Op all Tour sinn ëmmer zwee Leit aus eiser Equipe am Bus ënnerwee. Wa mir mam Bus bis installéiert sinn an d'Dieren op sinn, këmmere mer eis ëm de Prêt, de Retour an d'Reservatioun vun Dokumenter. Doniewent hëllefe mer de Lieser bei senger Sich no neie Bicher. Mir stinn tëschent enger hallef an enger ganzer Stonn op engem Arrêt a fueren dono weider an déi nächst Uertschaft. Mir fueren an der Moyenne 6 Uertschafte pro Tour un. D'Aschreiwung ass komplett gratis. Dir kënnt Iech och direkt bei eis am Bus aschreiwen an uschléissend direkt d'Bicher op der Plaz ausléinen. All Notzer ka bis zu 20 Bicher oder aner Dokumenter gläichzäiteg fir 42 Deeg ausléinen. Wéini de Bicherbus a wéi eng Gemeng kënnt, gesitt Dir op eisem Kalenner, deen all Semester publizéiert gëtt. Dës Informatioun fannt Dir och op eisem Site bicherbus.lu. Dir gesitt, de Bicherbus mécht d'Liesen an d'Bibliothéik méi zougänglech, well en direkt bei d'Leit fiert a fir all Alter eppes dobäi huet. Och bitt de Bicherbus d'Méiglechkeet fir Leit, déi nach ni an enger Bibliothéik waren, éischt Erfarunge mat Bicher. An dat ass eng wonnerbar Saach fir déi Leit, déi sech aus iergendengem Grond dofir scheien, eng Bibliothéik opzesichen. De Bicherbus ass net just een Zousaz zu den traditionelle Bibliothéiken, en ass e Service fir méi Zougang zum Buch. An soumat bitt en eng Plus-value fir eis Lieser. Kommt laanscht a profitéiert vum Bicherbus, e prakteschen a flexible Service fir all Lieser, grouss a kleng.